За тих цо провадза роботу Руского културного центру зоз Нового Саду, точнєйше активносци його дзецинских секцийох, мено Саша Загорянски нє нєпознате. Вон член музичней и фолклорней секциї, а до його таланту могла ше прешвечиц и публика на рочним концерту отриманим 25. новембра у сали Ґимназиї Лаза Костич. Любим маму, любим тату и родзину цалу. Любим ище, любим вельо єдну Каролину. Така красна, така мудра, а поприберана. Думам на ню, розумуєм, Медзитим, шпиванє и танцованє лєм єдна часц Сашових активносцох, а о велїх других дознали зме у краткей розгварки. Я сом Саша Загорянски, мам 13 роки, ходзим до Основней школи Дюра Даничич, а у музичкей школи Исидор Баїч. Бавим ше зоз спортом. Тераз дакус паузирам, алє ходзим на каяк. А тренирал сом и атлетику, и фодбал, и дакус и пливанє, и так. Перше сом почал тренирац у Атлетском клубу Войводина, и ту сом достал тоти медалї, тоти ту. А вец сом почал бавиц фодбал, бо сом любел фудбал од малена и ето, то су ти медалї зоз фудбалу. Тоти шицки пегари сом достал на, овай, за найлєпшег голмана. Ето, тоти сом достал у Ветернику на турниру. Тот сом достал у Руми на турниру. Тот исто бул у Руми. Тот бул, овай, тот бул у Качу. А наймилши ми тот, тот сом освоєл у Старой Пазови на турниру и тот ми наймилши, прето же зме там освоєли перше место и тот турнир будзем паметац по пеналох хтори сом одбранєл. Бавя фодбал на пажици, док им су кошмици. Бавя фодбал на пажици, док им су кошмици. И нє було ци жаль охабиц вец фодбал? Па було ми жаль, алє гварели ми же сом барз добри у свираню и же у граню и же ту будзе, овай, лєпши успех. Гей, лєпши успех и же ту мам и вецей шанси и да сом барз добри и же сом таленат и я думал же так треба да наставим зоз граньом и да тото гурам. Яки же школяр? Одлични, гей. Хтори же предмети любиш у школи? Цо це ище прицагує, окрем музики и спорту? Барз любим историю и ґеоґрафию. Попри тих двох предметох, Саша люби и шицки други, цо потвердзую и числени дипломи зоз, так повесц, шицких предметох и школских активносцох. Петиция з трецей сорти, як оцифровани торти, худи, лїхи, зоз смужочку, зоз пециком и бриздочку. Саша ше опробовал и у ґлуми, кед у школи рихтали представу за особи зоз окремнима потребами, алє заш лєм найвецей часу пошвецує музики. За музичну школу сом ше заинтересовал кед пришла у моєй другей класи основней школи, кед у школу пришла наставница зоз клавиру и вона пришла у наш разред и ми маме там у школи клавир и вона гварела хто сце да пробує як то, як му ше пачи. И я сцел да пробуєм и вона одграла цо я треба да одграєм и я одграл тото и вона гварела же барз, барз єй ше пачи як сом то одмах то схвацели як треба. И вона гварела же мам таленту и сцела да рушим у нєй на часови, на годзини. И вец мама и тата гварели же то барз драге да ходзим ту у нєй на тоти приватни, гей. И гварели ми да сачекам лєм дакус до трецей класи основней школи и да пойдзем до основней музичкей школи. И я барз бул несцерплїви и Чи ши пробовал ище даєден инструмент грац, чи лєм клавир? Пробовал сом дакус гармонику. И грал сом тото цо на клавиру, пробовал сом дакус на гармоники одграц. А заш ци лєгчейше на клавиру? Гей, гей, вецей любим клавир. И хторих шицко ши композиторох грал? О, грал сом Баха, грал сом Бетовена, Шопена, тоту модерну музику тераз грам, то Мендельсон ше вола. А хтори ци так найлєгчейши композитор? Найлєгчейши? Па цо я знам. Тот Бах ма тоти инвенциї, тоти вежби дакус, хтори можем лєгчейше научиц. Дньово вежбам, кед нєт такмиченьох, вежбам 2 годзини и пойдзем ґу професору три раз по тижню, а кед ше рихтам за такмиченє, вец граєм 4 годзин на дзень и ходзим ґу професору пейц раз, шейсц раз. Резултат Сашового таланту, упартосци и порядного вежбаня то и числени награди зоз державних и медзинародних змаганьох. О тих дипломох ше чуло и звонка музичней школи Исидор Баїч, та го город Нови Сад наградзал зоз Видовданску награду за школски 2016/2017 рок. Будзем исци до среднєй и любел би пойсц и до академиї, гей. И стално з клавиром? Гей, гей. Як себе видзиш вец у будучносци? Па, себе видзим як пиянисту, вельког пиянисту, алє то кед будзем упорни, кед будзем вежбац и... А добре. Цо нам нєшка одграш? Па, можем одграц етиду од Черни ше вола тот композитор, то можем тото одграц. младшу шестричку, правим єй и школу, ладю и фабрику, хижку за шенята, постель за барбику. Гоч ище нє ходзи, алє лєм рачкує, коцки зоз ладички все ми висипує. Гоч ище нє ходзи, алє лєм рачкує, коцки зоз ладички все ми висипує. Вшелїяки коцки, мам полну ладичку, та з нїх правим хижку за младшу шестричку. Вона ми кляпка, думам же ме люби, а вец копнє з ножку та шицко погуби. Гоч ище нє ходзи, алє лєм рачкує, коцки зоз ладички все ми висипує. Гоч ище нє ходзи, алє лєм рачкує, коцки зоз ладички все ми висипує. Мац ми рено одвитує, пришол нєшор, та го вжал. А вец теку почал глєдац, одвит тераз вон уж знал. Мацери ше нє спитує, бо и теку нєшор жал. Ех, тот нєшор, кварни нєшор, нє сцем о нїм анї чуц. Як лє може таке робиц, як лє може таки буц? Чо вон дзецом ствари руша? Будземе ми биц нєшора. Виженєме го зоз обисца, хижох пойдох и зоз двора. Єст єдна нїтка цо братох и шестри до єдней громадки збера. Дзвери им єдного дома отвера. Єст єдна нїтка цо вяже людзох, гоч су розшати ширцом по швеце. Та чи то любов, чи товариство, чи може дацо и треце. Кед ше била муха з муху, як то страшнє було. Так ше тресла жем под нїма, оздаль ше аж на край швета чуло. Кед почали огнї бухац, як перуни смарох, як да ше побили войска, силни войска двох пресилних царох. Так ше мухи барз вадзели, нє шала, повеце, ша за власи ше цагали, геваль, тамаль, гет по шицким швеце. Дуркнул сом даскельо раз. Отворим дзвери и питам ше: „Добри дзень, чи ту бива Дїдо Мраз?“ А вон патри так поспано, баю скруци, браду гладзи, та ми гвари нагнївано: „Чи ту бива, чи нє бива, цо же ти сцеш у тот час?“ Я му на то: „Дїдо Мразу, нє подперайце пец у бок, цо дримеце, чи нє знаце же на ютре Нови рок?“ Скочел дїдо, гоч є стари, вжал календар, окуляри. Ходзи, гучи, на нос дує, жал Миклай Баста рахує. 7 раз 52. Ша раховац голєм зна. Вец ше пита: „Хтори нєшка?“ Гадаме, яка гришка. И ту злярмал так же аж друкаре сришели заш. Дїдо такой дзвигнул аларм и дал на знанє: „Заводзим вам обще станє, шицки такой на пакованє.“ Стої, грожи, з главу кива, як од желїшка жива. Або озда швиня дзива, а може буц нилски конь? Нє, нє будзе вон. Випатра ми же то слон. Най вам повем, нє знам цо є. Видзим же ше приближує. Зоз очох му огень биє и зуби уж вищирює. Баршонь єй на глави крашнє вивязани, мальовани лїчка, власи бреновани, сукня брокатова, блузна вишивана, руска дзивка була вше подприберана, а под брокатову били крохмалєни, то сукнї широки, дзивчатом любени. И ботоши били, ципели лагово, а у рукох квеце, то ружи целово. Руски дзивки давно так ше облєкали, hlapci их на танцу дзечнє викруцали. Гварела сом баби Мариї и нини Мелани же су змотани, а вони очи вищирели, нїч нє гварели. Лєм сцисли з плєцами, як од кед би були сами, на мнє вецей нє патрали. А мнє справди швет змотани, и ствари у хижи, посцелї, столи, ормани, и людзе на улїци, и хмари, и слунко, кед раз швици, а раз нє швици, и наставнїки, и сушеди, и каждодньовни бешеди, аж и дзивчацки гласи, кед бешедую у класи. Добре буц лєм затрацени, або у куце цихим, скрито. Теди маш тайни вельки и красни, у очох ци ше швицаци крию и таки горуци жажди, цо лєм глїбоко у шерцу жию. Цош кад це вони сцекну здалєко, вец заш блукаш кой кадзи. Думки ци дробни пацерки и розтрацени пред Шицко мутне випатра, шицко далєке, страцене. Лєм дзешка яке шветло видзиш, гет, аж у хмаркох замолгавене. У нашим валалє єст єдна принцеза, барз є розмазана, мено єй Тереза. Вона рано става, то уж шицки знаю, аж кед ю на фриштик три раз поволаю. Вец ше люби бавиц, а кажди вам пове же з дня на дзень жада вше бависко нове. Зоз маму ше спричка и нє слуха тату, як кед би виросла на стриблу и злату. Ни ґрочка нила чарна, нє била, вона ма лїчка кафово, а очка чарни, сарньово. Ма власки баранка чарного, скор кус баршоня мегкого. Лєм зубки ма били, таке ше шмеє, теди ше єй лєм тот ошмих и шматка била на нєй билєє. Но, и єдного рана нила ше зоз сна зорвала. На посцелки шедла и горко плакац почала. На кеди слунєчко ярнє пригриє, на драгу видзем, на лавочку медзи ягодами змесцену шеда. И хто лєм прейдзе, а слухац го зосце, о унукох своїх приповеда. Приповеда яке то у його обисцу будзе вельке швето на лєто, док ше школи позавераю, док унуки аґзаменти поскладаю, бо гвари, мойо унуки по цудзих морйох и цудзих крайох нє ходза. Блїзко рики при Дунаю двойо стареньки биваю, дїдо, баба, пшичок мали, 20 овци чупорцали и кравичку красну маю, паше травку при Дунаю, а козичка била, зна ше, коло колка рано паше, баба предзе, копе, вари, шиє шмати, плата стари, карми куру, краву дої, дїдо оре, садзи, гної. Птица у гнїздзе зоз кридлами греє мохотки дзецом своїм. Я будна шнїєм же ше греєм у цеплим доме, доме моїм. Гоч ту за углом, гоч на край швета, лєм най дом наш, а нє цудзи. Най мотиль и птица по дворе лєта, а цвон зоз турнї най нас будзи. Лєм дома любов пуща коренї и рошнє, рошнє шерца нам греє. Гоч то дом скромни, гоч огромни, у його дворе квеце нє спреє. За поладнє цицал весло, за вечеру мотал прейдзу зоз челєдзу. Од тей храни натил так аж до повали. Лєм го мучи єдна ствар. Мал малу мандучку главку, а на верх носа брадавку. силни цар. Лїкаре му хпали лїки, баби руцали у глїки. Прикладал на нощи човки, мачал до швижей дижджовки. А брадавка нє сходзела. На адресу до Пештики сцигло писмо. Зоз Африки. Най ше першошколє Дяни випоручи за полни ваґон банани. Знаме же нє слуха брата. Мацери нїч нє помага. Же одповеда оцови, учиц нє сце, а то за нас роба драга. Нє знам цо ше моєй бабки збуло ище вчера. Озда до нєй нє вдерела наисце колера, бо ше ми барз похорела. Очи ше єй становели на поли заварти. Таки ми уж випатраю як да су умарти, бо су нє заварти. Тресла я ю, преврацала, а нє помагало. Дїдо Корпаш з Бехньовским дзеци прави чудеса. З баґренка опрез хижи сухи хрушки отреса. Дзеци аж квича, так ше радую, кляпкаю и звискую. Чудесни бренчок то дїдов баґренчок. Дїдо мал сина єдинца. За навше страдал у єдней ноци. Та нї я, дїдово слизи сухи овоци. Сцекайце зоз драги нєшка тей кресанки. Кричи, праска, надзера ше, лає. Ровно подудрує. Но, ния, чи видзиш, то та преклята миша. Лєм попатьце, знова нова чкода. Уж права страхота од малого скота. Кед єдзенє тот напаха, жимне, цепле, осладзиц ше такой скака. Сланїнку пощипкує, а колбасу цалу поє. Най ше я нє волам Дюра, най ше я нє пишем Митро, кед при перших виберанкох нє будзем валалски биро. Так, валалски биро. Розум ми у глави шедзи, у кишенї заш пенєжи. Но а розум зоз пенєжми, шак то зле дацо вредзи. Вера, дацо вредзи. 80 ланци жеми, крива хижа штред валала. Дюра Митров перши ґазда у валалє. То нє шала, оздаль то нє шала. Позна ме и жупан добре, та ме вита, та ме пита: Як ше маце, панє ґаздо? Кельо вам зродзело жита? Так ме жупан вита. Шицкима ше знам панами, нє раз мойо вино пили. Нє менял би ше я з нїма, им швецесни, а мнє бивни. Дай ми ручочки, позберай песочки, та нашо бависко започнєме. Старе и просте, алє веселе. Куц, куц. Хто то? Ангелчок. Цо сце? Пламенчок. Войдз, вежнї себе. Чорцику, щенятко ши там скрил и шмеєш ше лукаво, стриберно. И шмеєш ше як поточок. Куц, куц. Хто дурка? Смуток. Войдз нука.